Cov no na yog cov poj dab na. Txaus ntshai kawg. Saib peb cov me nyuam poj dab os, peb tus ntxhais poj dab yog tus no na. Ua cas cov qhob peeb pawv tas los? Poj dab na, cov no na, cov no yog cov poj dab, leej twg xom cai thiab sau ntawv rau peb os, sau ntawv zoo siab rau peb thiab. Poj dab. Nej puas ntshai kuv ua poj dab thiab? Ntshai kawg. Cas nej ho ntshai mas? Me tub, koj puas ntshai kuv ua poj dab thiab os? Tsis ntshai. Los ntawm no leej twg los pom ces pab nias tiv tas rau peb thiab pab caum peb thiab.